üks-üks, nii. Töötab küll. Kõigepealt annaksin ma teile, kes te siin istute kenasti saalis ja kuulate, annaksin teile ühe väikese muusikalise mõistatuse. Ma nimelt laulan teile ühe laulu ja teie asja on ära arvata, mis kandist pärineb selle laulu originaal. Ühelad mu aknile lainide laulu, tulun ehted hõngude ei hõlemuse. Ma uini sisse välüisi litsed sähinest. Ütsi põlõv laivsel pääl mine jemis. Ma heresi ühteni külmeni ahka, mu süe kisksas kokku kõrre peelev neid. Küse hihtunult ime, mia suk vaivas munin. Ma kiitige maid kuhedid jaunil. Kas ma unõhtaja lehku laiva sutile? Mu süeme ütehve lainide vee. Hüvedid tele anni ja silmä kiskvile. Ja ma krasse, ku laed sai mu tedionil. Ano, mu ümbreni pümme kuak, suur kõlda vaudas, ku une teli. Tule tagasi, kallis, ma uika su nime. Mu kõrvalasa jää sul odedionil. Nii, sellega lõppes laul, kas keegi oskaks pakkuda? Ida on praegu Setomaale nii-öelda kavverina tulnud. Iirima. Tegelikult on tegemist Iiri rahvalauluga, Teed jõuniil. Tooksin siis teile selle Iiri poolse näite, see siis kõlaks niimoodi. Shall I even forget when the big ship was ready and the time it was come for my lover to depart? Aga kuna see lugu mulle omal ajal kangesti meeldis, siis tõlkisin ma ta setokeelt ära, väljartud muidugi nimi. Ja olen teda hakanud natuke teisest registrist, ehk siis Seto rinna helüüga laulma. Miks ma seda räägin? Asi on selles, et kavvereid on tehtud igal ajal Eestimaal kohe üsna palju. Omal ajal muidugi ei olnud sellist asja nagu autori kaitse. Inimesed lihtsalt võtsid mõne viisi, mis neile meeldis. Ja tegid siin oma sõnad peale. Noh, ütleme, mis me siin tuntumatest kavveridest nagu räägime, kindlasti Õlle Pruulia, Kalle Kusta ja kui lõuna poolt vaadata, siis on see ükskord oli noorimiisi illus poiss, mis on siis Läti päritolu, muide ka laul kord läksid kolm sõpra üle koivama jõe on kavver. Ja ka kõigile tuntud Seto rahvalaul Pirgo sõidi petserihe hoodi riidi ralla. Pirgo sõidi petserihe hoodi riidi ralla, tšukai nukai hoodi riidi ralla. Et tegelikult antud viis pärineb Lätist ja räägib hoopis tükis läti keeles mesiniku armastusest ilusa tüdruku vastu, aga näed, Setodel millegi pärast räägib see lugu hoopis purjust pätist. Tõsi küll, sellel samal laulul, sellel Pirgo lool on olemas ka
teine versioon, mis on siis ilmselt vanem ja nagu omasem, aga jah, nii ta on läinud. Samas on ka kindlasti tuntud põdralaul, mida ka siis ansambel Seto on esitanud, on ka kindlasti cover, pärit arvata võib kusagilt kas Venemaalt või isegi äkki otsapidi Ukrainast see. Kindlasti teate seda lugu, see Näheie põtra põlla peal, näheie põtra põlla peal, põlla peal, põlla peal. Tšubariki tšubtšiki kalina, tšubariki tšubtšiki kalina, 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 malina. No siin kohal kindlasti tuli see refrään üsna sõnade poolest tuttav ettega kõigile Sveata Vatra muusikaustajatele, nii et no, selle loo päritolu jah, tõepoolest võib isegi äkki olla Ukrainast, aga viisi poolest arvan mina isiklikult, et tegemist peaks olema omaaegse sõduri lauluga, aga kuna setodel on selle sõdimisega olnud ilmselt probleeme, pole nad noh, nii palju sõdinud, siis aga jahipidamine on neile ilmselt olnud omasem, siis on antud loo peale siis tulnud sellised põdra tapmise jahipidamise sõnad. Aga siin kohal ma teeksin väikese kummarduse siis Sveta Vatra liidrile Ruslanile, kes ka tuleb siia täna esinema. Ja miks ma seda teen? Ma tahaksin lihtsalt mainida, et Ukraina pealinn Kiiev on Eesti ja iseäranis Seto rahvalaulu traditsioonis esindatud kordades rohkem kui näiteks Moskva või Peterburg. Arvata võib, et sellel on põhjus järgmine, et läbikäimine omaaegse Kiieviga on kunagi väga ammustel aegadel olnud kõvasti tihedam ja noh, Kiiev, nagu te võib-olla ajaloost teate, oli omal ajal väga tuntud ja selline vinge linn. No Moskva tähtsus tuli alles sootuks hiljem. Nii. Ja arvata on, et Moskva sõna tuleb Eesti rahvalauludesse pigem koos Napoleoni sõdadega. Et varem on teda pruugitud kas sootuks vähe või peaaegu üldse mitte, kuigi noh, ma ei ole mingisugune isiklikult mingi erine leelouuri, aga noh, nii palju kui mul on silma ja kõrva jäänud. Ja arvata võib, et selle Kiievi nii suurel esinemisel siis lauludes ei ole põhjus ainult sellel kaunil kõlal ja ka sellel, et ta nii kenasti paigutub meie allkriimi, vaid hoopis ilmselt mingisugused muud põhjused. Noh, kivi toodi Kiovast, mulja tuli esi Moskovast. Keda muidugi see Kiievi teema Seto pärimustes rohkem huvitab, et siis võib üles otsida raamatu Setuma kogumik 4, kus siis Heiki Valk on antud teemat üsna põnevalt lahanud. Külh kiil Kiova hevii, jala ei viku heki. Ja tuleme siis nüüd tasakesi Kiievi juurest tagasi neide kavveride mano. Miks mina tarvitan sõna kavver? Selle asemel et öelda kaver. Sellel on väga lihtne põhjus. Nimelt, et see kõlab üpriski meil omakeelselt, no siis ühesõnaga lõuna-eesti keelselt. Lõuna-eesti keelde, siis ehk siis seto- ja võro keelde, on üsna sujuvalt adapteerunud üks teine inglise keelde sõna. No ta muidugi ei ole väga tihedas tarvituses, kuid noorem põlvkond seda aegajalt pruugib. Ja see sõna on power. Aga kuule, ole hea, no pane powerit, mano. Ja see kõlab tõepoolest üsna omakeelselt, sellepärast, et seto- ja võro keeles on olemas ka taolised sõnad nagu kõvvõr, vavvõrn, kavvõdal. Et selline kaks kõrvuti vee tähte, mida mujal Eestis eriti ei ole. Veidi rohkem kui aasta tagasi tuli mul välja minu esimene setokeelne luulekogu pealkirjaga Pühe päiv. Ja
siin on selles raamatus on üsna palju just neid samu kavvereid. Ja põhjusi selleks on mitu. Esiteks jah, muidugi loomulikult, kui ikka mingisugune lugu või laul meeldib. Hallo. Nii. Kõhke. No nii. Surd. Kas ma jätkan lihtsalt kõva selgel koolitatud näitleja häälel või? Jaa. Olgu. Tühja sellest, ega inimene massina vasta ei saa. Et ja kuhu ma siis nüüd jäin? Kiirelt püüan joonedele tagasi saada. Et jah, et tõepoolest, kui mingisugune viis või meloodia või kangesti meeldib, siis tekib luuletajast inimesel hirmus tahtmine see enda keelte ümber panna. Ja tõepoolest olen ma täheldanud, et on asju, mida on Lõuna-Eesti keelde palju lihtsam kirja panna, sest Lõuna-Eesti keel, ehk siis seto ja võro keel, need on mingites väljendites palju täpsemad ja ütlevad kuidagi hoopis olulisemalt ära neid asju, mida ma öelda tahan. Väga paljusid asju on sinna lihtsalt lihtsam tõlkida. Ja näiteks tooksin ka sellise näite, et kui omal ajal Bernard Kangro olles juba eksiilis kirjutas näidendi susi, siis tegelikult selle näidendi tööversioon oli tal võrokeelne. Ent kuna ta elas Rootsis, siis avaldamisele tuli see teoskirjakeelsena. Ja ausalt öeldes, no see kirjakeelne versioon tundub kuidagi äärmiselt lame ja natukene halvas mõttes vanaaegne. Ent kui 90-ndatel kauksi ülle selle uuesti võrukeelt ümber pani, no lihtsalt see tööversioon läks kaotsi, Bernard Kangro tööversioon, ja kauksi ülle pani selle uuesti võrukeelt ümber, siis omandas see teos tõelise sellise müstilisuse ja muutus hästi, hästi huvitavaks, nagu keegi kunagi kord mainis, et susi tuli taade. Nii. Ja siis ühesõnaga jah, et ongi parem mingeid sõnu öelda, keel on täpsem. On olemas selline muusikal nagu Mees La Manchast ja seal on Aldonza aaria, mis on, ma pean silmas nagu seda aariat, et kui need kari neid halbu kurje muulaajajaid on ta väevõimuga kaasa võtnud, ilmselt toimetanud tema kallal mitmeid halbu asju ja ta tuleb tagasi ja kohtab Tongi Hotet, kes ütleb, et ei, et sa oled ikkagi mu südamedaam ja sa oled tulsi nea. Ja siis Aldonza laulab talle vastu oma kurvast elust. Ma olen hästi pikalt tahtnud tegelikult seda lugu omal ajal ära tõlkida. Ja siis, kui ma võtsin ette inglisekeelse versiooni, just sõnade poolest, siis ausalt öeldes tabas mind totaalne üllatus, sest antud laulu inglisekeelne, ehk siis originaalversioon, need sõnad kõlavad nagu aadli preilide pansionaadi unelaul, tõepoolest. Ja siis tänu Urmas Kallale, kes on mul väga palju aidanud leida hästi sellised toredaid, üsnagi vanaaegseid sõnu ja võib-olla mõningal määral sõnu, mis on aktiivkäibest kadunud, aga ma väga hea meelega tarvitan just nimelt sellised sõnu oma tekstides. Et teine kord on isegi mõned setod küsinud, et mida see sõna tähendab. Aga jah, et siis ma kunagi, mõned aastat tagasi siin tegin sellest Aldonza aarias siis setokeelse versiooni. Jõuan täpselt ette kanda. Ime viisas mu tiiberi veebele kohpaljana, näelest ja külmessas ikkusuust. Süüdüda ole ja mõtel vast kolema, vai võtta oppus just luust.
sest olli mul soodani park, marsse nüüdädast, tiidmälle lippuval olline tiil. Kõnele tolle, et mõtelde eesest, teil hellest, kes minene miil. Sünd kuuludi hätta, et keki mu kirkov naiai. Pere mätsile röödele ilma nii mõrjast ma sai. Üts taam pead jo olema sündsä ja tšesnaja, illos ja rõivide poolest ka net. Näle taime on sündsä vai tšesna kulga üts sinno kuis tahtni hüvest võt. Kaegi minnoodi teresel, jummal küll kaegiti, näärad sole jalgogo pühestä saa. Synnyny virtsa, et sinde te virtsa, kõrdja põlda jäsust pakka. Kumad selkase näytsyne, paisto jo teleks viin. Panke ruubli mu peio, ma näytetel kuis ma sjoti. Ti näytete mulle, tuu taivas, mie taivas on. Tuu jaosk ja vaglana ingerdas ma. Ole viimene jõhik, kia hälveny, pesny mu, olla nuuni räysäku saa. Kas sa õidi arvo, mied ennüüdi hädys, maru meele mult vei vaivale annidid. Pessüle vasta, ma mõista küll nakkada, hellust kannata hõimumi. Tulsin ja makkekaal, palve kitske mu silmilt ja suult. Tühi paljas ma ole, ei keegi, alt on sa üts hoor.